Ndi trending news yokuzana ndi zinthu zimene zachitika komwe uko kuchitenze ku Malawi. Ndabwera ndi nkhani yokuzana ndi mtsikana ushu. Mtsikana amene zina lake ndi Immaculate amakhala kuchitenze, komanso nyamara ushu. Nyamara amene zina lake ndi Fairod amakhala kuchitenze. Anthuwa adakwatirana mu chaka cha 2025 cha mu February ndi pamene adakwatirana. Ndakuti akhala limodzi kuyambira February mpaka na mu chaka cha 2026. Akuti mtsikanayo mu nthawi imene amakhala limodzi ndi Fairod zinthu zimavuta ku nkhani yakadyedwe, ku nkhani ya zovala, ku nkhani ya zinthu zina zapakhomo. Anthuwa analibe mwana. Fairod ndi mnyamata amene amapanga zakabaza. Ndi ataona zimene mtsikanayo Immaculate anapanga chiganizo chomupempha mbere wake tindrama kurambe business. Mbere wake uja adantumizira ndrama kuchoka ku Joweni kuntumizira iyeyo ndrama yokwana 2 million kwacha. Zotsatira zake adayamba kupanga business yosintha ndrama, ali agent ndi zimene amapanga. Ndi wakhala amanga zimenezi kuyambira chaka cha 2025 mpaka na mu chaka cha 2026. Ndi pa 3 August 2026 kudapezeka kuti mamuna wake adadziwa kuti mtsikanayo ali ndalama kwa akaunti kwake yokwana 4 million kwacha. Zotsatira zake mamuna uja adakumaniza anyamata orapite akambere mtsikanayo. Anyamata aja adapita, koma atamuona adamvera chisoni sanambere, adamuza chilungamo. Uzwa chani? Ife tabwera ndi cholinga chakuti tizakubere, koma mamuna wako ndi amene watituma. Ifeyo sitikufuna kukupanga chipongwe, nkani tikukuuza tipase ndrama yokwana 100,000 ngati ukufuna kuti tikusiye, komanso utseke shopu iyi unyamuke uzipita ku nyumba. Zotsatira zake mtsikana uja adapereka chifukwa chakuti adali ndrama zambiri zoposa zimenezi ndi adapasa anthu aja. Kenako anthu aja adanyamuka kumapita. Ndi mtsikana uja atafika ku nyumba amandikira Fairod. Fairod anakumana ndi okubaja adamuza kuti kushopu kuja tidapitako, koma mkazi wako sitidampeze ndi sitinamubere, zikuonetsa kuti wapita kwina kwake. Zotsatira zake Fairod anathamanga ku nyumba kupita kokaona, adakampeza mkazi wake. Mkazi wake atamuona Fairod sadakhulupirire chifukwa chakuti Fairod amaoneka kuti ndi mnyamata wa chikondi, samaziwa zakuti Fairod ndi chigawenga. Zotsatira zake adamuza Fairod, iwe ndine banja latha sinimaziwa kuti ungandipange chipongwe chonchi chifukwa cha ndrama. Pano pa anthuwa asiyana ndi pamene amabweresa nkhani imeneyi. Ndi ife tabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro. Timakamba nthawi zonse, mamuna musanamkwatire mfufuzeni kaye. Choyamba, ngati mamuna akukonda ndrama, moyo wanu ungatokhala pa chiopsezo. Ngati mkazi wanu kachibwezi chanu chimakonda ndrama, akuluakulu osankwatira mkazi ameneyo. Ngati munthu akukonda ndrama kuposa inuyo, angathe kupeka nsembe moyo wanu pofuna kupeza ndrama. Amanena kuti nthawi zina zake ungathe kupeka nsembe mkazi wako ngati ukufuna kuwina game. Munthu amene amakonda ndrama samakhala ndi mtima wachikondi, samakhala ndi mtima wa umunthu. Yeyo maganizo ake amakhala pa ndrama, ndi angathe kupanga china chilichonse. Ndi akuluakulu ngati mupanga chibwenzi ndi mtsikana amene amakonda ndrama osankwatira, ngati mupanga chibwenzi ndi mnyamata amene amakonda ndrama osankwatira, chifukwa chakuti ndrama ndi gwero la usatana, ndrama ndi gwero la zoyipa.